harta tala de harto árbol, cabrón. Claro, mira, aquí está. ¿O este es un jacuzzi? ¿Este es un jacuzzi? Piscina, señor. Una piscinita chiquita. Una consulta. ¿Su hijo tiene encendedor? Sí, ¿Será que me lo puede prestar? Que me quede sin fósforo. ya lo llamo. Mándale mensaje a Pedro, dile que necesitamos el aire. Papi. ¡Baja un encendedor! ¡Un encendedor! Va, gracias. Ah, no, ya directo él le llama. Ya. Porque si yo le grito, me reta, dice que ando gritando. Así son los hijos, no se preocupe. No, muchacho, tú no, ese es mi papá, ¿oíste? No es mi hijo, no. Ya va a ser. ¿Mm? Aquí estás. Ese es para grupo grande. Ok. Ajá. Ese es para grupo pequeño. Ajá, sí. Oh, sí, nice. Préstame. Hay arañas, no pasa nada, ¿no? No se preocupe. Es por la zona, jefe. O sea, Pero es eso, le digo a mi hermana. No verdaderamente. pican, ¿verdad? No. Por la zona normalmente. Solo a ver un poquito más para allá, por si acaso. Ah, de una, ¿no? ¿Por qué le haces gasolina? Algo así. Algo así. Chévere. Yo creo que abajo no puedo ir. ¿Y eso es que le sigo poniendo o no? No, esto se lo pongo yo, no se preocupe. Ok. Lo que usted le va a seguir poniendo es la leña que le dejo ahí. Mientras se vaya acabando. ¿Qué hacemos? Unas 2 horitas, ¿no? Más o menos, 2 horitas y media. Igual me hace falta un poquito de leña. Ya se lo voy a pasar. Ahí está. Como recomendación, jefe, el día de mañana que se vayan, intenten no llevar marihuana. No, ya no tengo. Ajá, porque justamente las salidas de los pueblos, normalmente los días lunes, Chequea. se chequean, porque es día de fiesta. ¿Tú fumas? No. No, pero todos fuman, ¿no? Ajá, pero todo fuma. Entonces, por recomendación, intenten hacerlo porque la policía ya más o menos como es lunes, Ya se adaptó. ya se pone retenes. No, eso es el último que tengo. Yo quisiera tener más. Yo pensé que iba a comprar en el centro. No, yo lo traje esto de la ciudad, bro. Ah, ok. Y también yo cuando ya venía acá, vi policía y dije, verga, creo que la cagué. ¿Y qué te hacen? ¿Te quitan plata, no? Depende, como sea, y ahí en este caso también se los puedo llevar. ¿Sí? Sí. Entonces, solo dejar un poquito más de leña y ya finalizamos.